The sun goes down. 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 Je n'avais rien compris parce que le temps que moi j'ai travaillé ici en Burkina, 3 ans et demi, on n'a jamais eu un problème comme ça. J'étais vraiment étonné de ce que j'ai vu, ce qui s'est passé. C'est vraiment dommage parce que le Burkina, le football burkina ne mérite pas. Si tu vois le parcours qu'ils ont fait dans la Coupe d'Afrique, les progrès qu'ils ont fait, c'est dommage pour le Burkina. Mais je n'ai rien compris pourquoi ils ont fait ça, parce que on a même joué contre 12 aujourd'hui ou 13, hein, pas contre 11 contre 11. Mais ça doit être la vieille, je ne sais pas. Coach, on a vu que même vous aviez une blessure après les incidents. Bon, blessure, c'est-à-dire, moi je suis rentré, j'ai salué même le public. En ce moment, les Italiens, il y a un moment qu'il y a des gens qui sont venus pour frapper d'abord l'arbitre. Moi, j'étais tout près et c'est l'arbitre qui m'a touché avec son adjoint. Alors, c'était pas un supporter ou quelque chose, mais vraiment, je sais pas, je peux pas te dire. Je me suis vraiment étonné. J'ai jamais vu ça à Burkina, jamais, jamais. Ah, je pense que c'est mérite. Hein, si tu vois les deux matchs, mais j'avais dit. Joueur 2-0, c'est toujours difficile. Normalement, on doit marquer 4, 5, 6, 0. Alors, tu fais un déplacement à l'aise. Maintenant, on le sait, y croire, toujours un déplacement. Moi, j'avais dit avec les arbitres, c'est toujours problème. Et on a vu aussi, si tu prends un carte rouge ridicule et tu dois se battre contre 12, c'est pas facile. Alors, mais sur les deux matchs, je dois féliciter les joueurs. D'abord, le premier match, c'était un grand match au niveau football, au niveau de tout. J'ai tout vu que les grandes équipes. Et aujourd'hui, ils sont montrés que ce sont des hommes et qu'ils sont battus pour le humain. Et pour moi, ils méritent de continuer. هادو يعني واش صرا يعني c'est malheureux يعني نشوفوا حنايا كما نعرفوا حنا مالفين نروحوا l'Afrique عندنا l'expérience يعني الحق يعني jamais صرات لنا يعني incident كيما هذا. mais نظن شويه les supporters تاعهم تجاوزوا يعني الحدود وين اعتدوا علينا واعتدوا على الحكم. نظن حنا الشيء هذا ما يهمناش، l'essentiel on était solidaires. Même après le match, je remercie les joueurs, la délégation كامل تاع l'USMA, dirigeants, كامل الناس اللي كانوا solidaires pendant le match ولا après le match. الحمد لله، حنا الشيء اللي يهمنا يعني اليوم يعني التاهل يعني لدور المجموعات. اليوم شفنا ان الاتحاد il a refusé كما يقولوا، وحقق la qualification même ب 10 لاعبين pendant 75 دقيقه على الانجاز. Bon، الحمد لله، يعني malgré يعني الظروف اللي مرينا بها اليوم، يعني من حرارة والحكم يعني اللي كان يعني ما كانش يعني في المستوى، لانه عرفنا كيفاش نسيروا المقابلة تاعنا يعني à 10 من 75 دقيقه. الحمد لله، المجهود تاع اللاعبين، le staff technique، يعني la délégation تاعنا كامل اللي قاموا بعمل كبير avant le match. الحمد لله، احنا l'essentiel c'est la qualification، و نهديوها يعني الانصار فريق اتحاد العاصمه، وان شاء الله مازال parcours طويل ان شاء الله باذن الله. واش حبيت نقول لك، احنا افريقيا معروفه، بصح ما زدنا ما عرفناهاش كاع هكذا. الحمد لله يا ربي، نشكر الزملاء تاعي، نشكر ال staff تاعي اللي نقدر نقول لك بلي اليوم ضحاو على جال باش نجيبوا résultat. وما يخفالكش بلي الحكم 4 ساعات رد لنا سعيود وين كملنا solidaires. الحمد لله، نشكر يا ربي جماعة staff technique، staff médical، كل. الحمد لله، الحمد لله يا ربي تاع سعد كانت كالمينا وين جالينا ال ministre وين كان وما يخفالكش وين تلقى صاحبك يضربوه فيه سما لازم تروح تعاونوا، كما ال sécuritaire تاعنا محب تشوفوا دوك 3 contre سما لازم توقف معاه. الحمد لله يا رب، كنا solidaires. Maintenant, ce qu'on peut retenir, c'est que on a eu un groupe solidaire. Du début à la fin, on a su être groupé et sortir de ce match comme des hommes. Maintenant, on va retenir que le point positif. On a su être solidaire jusqu'à la fin et on est sorti avec la qualification. C'est tout ce qu'on va retenir maintenant. Des excuses, moi je suis personne pour excuser quelqu'un. Moi je constate des faits. Après, s'il le fait avec sincérité et si derrière il sanctionne ce qui s'est passé aujourd'hui, ouais, bien sûr, on peut pardonner. Après, c'est facile de s'excuser. Peut-être les jeunes, parce que c'est la première fois en Afrique, ils n'ont pas subi ça. Moi, j'ai déjà subi ça plein de fois. Après, moi, psychologiquement, je sais que je vais passer au-dessus. Mais c'est plutôt les jeunes. C'est leur première expérience en Afrique et ils subissent ça. Je pense que ça va leur marquer. Et de toute façon, le point positif, c'est que, الحمد لله, on n'a pas de blessés graves. Et on ressort avec la qualification. En plus, ça a été d'autant plus difficile parce qu'on prend un rouge à un quart d'heure du début du match là. Physiquement, on était mort. Moi, contrairement à certains, je l'ai trouvé correct. L'arbitre, sur le carton rouge, il dit qu'il s'est fait insulter. S'il s'est fait insulter, il est dans son droit de mettre un rouge. C'est la loi. Maintenant, après, à savoir ce que c'est les insultes pour lui. Mais sinon, dans l'ensemble du match, moi je pense que on n'a pas été volé aujourd'hui. Moi déjà, je pouvais pas. C'était difficile pour moi parce que je pouvais pas jouer de mon pied droit, j'avais mal, mais je me devais de dire au staff technique et au coach que j'étais prêt. Je leur ai dit que quoi qu'il arrive, j'étais prêt. Même si le docteur il m'a donné 21 jours d'arrêt. J'ai pas voulu m'arrêter, j'ai voulu venir avec le groupe, faire les soins et commencer. Je voulais pas lâcher le groupe. Maintenant, on ressort avec un groupe solidaire. C'est l'essentiel. On ressort avec la qualification, c'est bien pour nous. كما شفتوا كنتوا معنا، الحمد لله on s'est qualifié difficilement, pas aussi facile, grâce aux joueurs اللي كانوا solidaires. Ils ont donné كاع واش في يعني ils ont donné le maximum d'eux-mêmes. الحمد لله، on a arraché la qualification. ان شاء الله نزيدوا نكملوا هكذا ويزيدوا pour les prochains matchs. Ça n'a pas été facile, mais الحمد لله. Après les incidents, on a vécu l'enfer, mais الحمد لله, il n'y avait pas beaucoup de quelques blessures, mais نطمن كاع les familles، العائلات تاع اللي راهم هنا والشعب الجزائري باللي رانا بالصحة والهنا. ما كان والو, on a reçu quelques coups, mais c'est pas grave, ça fait partie de l'Afrique, donc voilà, c'est ça. الحمد لله. أنا نشكر السلطات الجزائرية اللي راهي هنا في بوركينا فاسو، على رأسها l'ambassadeur. Il a fait tout ce qu'il fallait faire. Bon, وقف معنا من قبل ما نجو، كي رانا هنا، والان راه واجد معنا، يعطيه الصحه. ونشكروا يعني les affaires étrangères تاعنا اللي وقفوا، وبلا ما ننسى الطاسيلي اللي داروا لنا طائره خاصه، يعني ils ont mis un avion spécial à notre disposition. On remercie يعني la compagnie Tassili Airlines وسوناتراك على المجهودات اللي داروهم على الاعانة هذه. شوف، حنايا لازم نقول كاع les supporters والمحبين الفريق، حنايا on va pas lâcher la Champions League. Même ما نديوهاش هذا العام، نتبعوها العام الجاي، حنا عقابها حتى وين نجيبوها. Donc لازم الشعب، les supporters، يعني يساندونا، يساندوا الفريق. ما نقولوش حنا رايحين نجيبوها، c'est pas du concret avec un match comme ça, un arbitre اللي خرج لك un joueur 10 minutes. Donc كم تعرفوا les coupes تاع l'Afrique, mais حنايا on est derrière la Coupe d'Afrique. ماشي صبرنا من 1937 حتى هذا العام ما ديناهاش، وما نزيدوش نصبروا، ونزيدوا نصبروا ونجروا موراها حتى وين نجيبوها ان شاء الله. نشكر فريق البوركينابي على المقابلة اللي دارها، خاصة اللاعبين تاعنا اللي داروا مقابله رجوليه. ما يخفاش صح نهاية المقابلة كانت مؤسفه. انا ما نظنش اللاعبين تاع بوركينا فاسو هما اللي، الفريق البوركينابي اللي داروا المشاكل، هما les dirigeants تاعهم plus les supporters اللي داروا هذوك المشاكل. الحمد لله اللي خرجت سلامات. بعض اللاعبين وين تقاسوا اصابات خطيره، بالاضافة الى les dirigeants تاعنا. الحمد لله خرجت سلامات، ما صارت une blessure grave. ان شاء الله حنا ما نتمناش تعاود هذه الامور السيئه، خاصة في مواجهة هي عبارة عن مباراة كره قدم، ماشي حرب ولا ما باش. كيف نقدر نعبر لك على الشعور تاعي بعد نهاية المقابله؟ انا الشيء الايجابي اللي شفت في اللاعبين هذو، راهم مشكورين على المجهودات اللي قاموا بها، malgré وين لعبنا presque 65 minutes à 10 مع الحرارة بالك اللي لحقت وين 40 درجه. ان شاء الله ربي يوفقنا باش تاهلنا، باش تاهل mérité. ما ننساش ثاني الانصار اللي جاوا l'aéroport، اللي ساندونا وعاونونا. ما يفاكش ثاني الوقفة تاعهم في بولوغين اللي عاونونا المقابلة باش درنا التاهل تاعنا، خاصة الدور القادم اللي هو les poules، ان شاء الله نكونوا بقوة فيه. ندير اهداء صغير لمناصر وفي اتحاد العاصمه، اللي la veille تاع ال départ تاعنا البوركينا فاسو، اللي هداني هديه، بالك كان bracelet تاع l'USMA، اللي قال لي لازم تلعب به، بالك تجيب la qualification. اللي اسمه كاين مهدي وكاين ايمن. ايمن هذا هو اللي دار l'opération, c'est une opération grave، اللي ربي ان شاء الله نطلب الشعب الجزائري وانصار اتحاد العاصمة يدعوا له بالشفاء، اللي نقول له عبر قناة الهداف، نقول له ان شاء الله ربي يجعل الشفاء، وندير لك la promesse تاعك، نجيب لك البولوغين تصور مع اللاعبين وتونطريني معنا. ومن بوركينا فاسو كما يقول لك ندعي له تانك ربي يجي يشافيه ان شاء الله. الله يسلمك، سلام. Ouais.